mais. Yung mais natin na tapol. Ayan o. Violet ang color niya guys. Ayan o. Ayan, yung action na siya ano. Pamuso. Kung tawagin nila dito. Ayan o. Ayan. Meron na siyang ganyan o. Yung iba. Oh. Ayan o. Yung mais natin o. Yung mais natin. Ayan o. Ayan yung bahay o. Lapit lang o. Tabing, ito po, tabing kalsada lang. Ayan siya.